Enkontru ohin ne'e, ami mai partilla informasaun, halo atualiza informasaun liuliu kona-ba servisu Cruz Vermelha de Timor-Leste ne'ebé maka ami halo, liuliu ita ko'alia kona-ba cross border cooperation ne'ebé maka CVTL, Cruz Vermelha Timor-Leste halo ho Cruz Vermelha Indonézia, ne'ebé maka ami asina ami MOU ne'e iha 2020. I realizasaun ne'e agora daudaun kontinua la'o, halo formasaun, atividades ne'ebé maka ami halo iha área fronteira ninian. I mesmu tempu mós atu ko'alia kona-ba atividades ne'ebé maka agora daudaun la'o iha ASEAN, tanba Cruz Vermelha Timor-Leste hamutuk ho International Federation Red Cross Red Crescent, ami halo, asina nota de entendimentu ida ho ASEAN Secretariat, ne'ebé mak liuliu kona-ba parte asuntu dezastre nian. I mesmu tempu mós ami mai para atu bele konvida mós Sua Exelénsia atu bele partisipa mós iha ami-nia atividades ne'ebé maka ami halo cross border ninian, iha suku Kowa, iha Bobonaro. Ne'ebé maka sei halo, sei konvida mós ita-nia maluk sira husi PMI para mai para atu bele oinsá mak atu bele sensibiliza informasaun kona-ba atividades Cruz Vermelha ninian, i no liuliu kona-ba oinsá mak haforsa koñesimentu komunidade sira ne'ebé maka iha área fronteira. Ne'ebé atividade ne'e di'ak, la'o di'ak tebes, i Sua Exelénsia mós simu pozitivu, espera katak, ami-nia espetativa katak Sua Exelénsia bele marka prezensa mós iha ami-nia atividades. I aleinde ne'e mós ami update kona-ba atividades ne'ebé maka ami hala'o iha área fronteira, i depois oinsá maka PMI ho CVTL ne'e bele servisu hamutuk ba futuru. Liuliu oinsá mak hetan suporta husi ita-nia governante sira, liuliu ita-nia governu Timor-Leste para atu bele kooperasaun ne'e bele la'o di'ak. Atividade fronteira ne'e bainhira mak hala'o? Atividade fronteira ne'e sei hala'o iha dia 21, ami-nia selebrasaun 21 juñu. Atividades ne'e ami ligadu ba iha loloos ne'e ami-nia aniversáriu ne'e iha dia 22. Maibé tanba ami halo atividade ne'e halo antes, tanba 22 ne'e iha fali atividade sira seluk ne'ebé mak ami sei halo. Tan ne'e mak atividade ne'e ami halo iha Kowa, suku Kowa, iha Bobonaro.